nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mwancho mwerelia Ndizi TV ne mambie ndengi ya lituko lietichi kabere buse JUMANNE bunatori maete ase monwa obuge swali nkobaligania ase omoroberio bwensaki omoroberio chaka lituke wiki buchakara Jumatatu wika Ijumaa chinsa ni 12 goika chinsa isato chiamambi ase andonsi ase otangarate omwancho mwerelia Ndizi TV otabinga boka soa ime iyo moroberio bwensaki ya turoyo mo turababere irinde tobetoko balibwa elimo ime yomoroberio wensa kia ime Ndizi TV kera omoroberio nobwate obwansu bwaye asengencho engana ito enene linga obwansu bwomugusii tibwanja kolia osekonywa obwansu obo aibieka nerebuya osange noyomino irinde tobetoko ba libwa elimo eliteria nenkorokwa job MAANGI Nigeria nengor kwa FRIDAH KERUBO mwanchi murieli atokwalingani bene asomorobulio ENSAKIA bona mambia kertoko bwatirana nere Abigael Nyanchama oyoko eneke una chibi cyane lyogiri aberi kugukira asole asenchira ya bene wakire jabo wakire buya FRIDAH nakikwa bokire chembogete buya no chete ense nige guswete entegere kigima tebwati mangana mange embeo nige kugusanga raigo azi kero kalinga umwanchu muri Ndizi TV katobwa lero mburateyo ero kendumbo iyo ense nige tegerete FRIDAH no ense kero nabo kana bonaranga bokendo ngali kumusa abense tegerete ndo chingabana tumbera nagali bakogende skuru tomerana nabo nchiriya tukumnyoka nabaro bugo chese chiro ya nyakoe yes rane chiro ya nyakoe ega chichi chiro cyabere kigukina asebirundo ebinene kigima yes mwanchu murieli boka bono mambia tomanyenga yokubwati omoroberi koru turabantu babiri batatu baso asomoroberi bwensakya bono mambia ekento talikweba amashabikeito onsi kurasensemeria team diaspora bakoragwa no munyakerubo Kennedy Gisemba naboigo director Joines Kanyina naboigo kurwasensemeria Doha Katari wasiri mkuu no akuwakilisha gari Dolphin Morao akilisha kurwasensemeria Saudi Arabia mashabikeito onsipi eiwenka naende so ime umorobiri wensakia bono mambia nduri kweba mashabikeito ime yorogongo rwagusii yobeshobesh hai ntobwate egati buna Charles bichanga anamashabiri tunda green kubate bingaswa ime yomorobiri wensakia kurobuma choge bubasi nyalibali chache nyalibali masaba chinsemo chorogongo rwagusii South Mugirango county Nyamira North Mugirango West Mugirango Burabu kitutu chache kitutu masaba na bali bene ase omorobelio bwensakia nga kikwelelio geli liabere so ase studio ya manyanga omorobelio bwensakia oberego chaka bene free na utubwatira asomtando ito o Facebook Ndizi TV News Digital Sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News oiga sensemeria website gwetera www.ndizitv.net na boyo wetera ase namba ito SMS 0792192834 wetera boyo go WhatsApp 0792192834 asoko bago sangana into kerengere kiao mwanchu murelia Ndizi TV FRIDAH kwa bere ko koranga nigo liberera liabere ligoichura lira nigo liabere ligoncho likegima asama tuko abwango iga ewe gachinza chiamu ani saa 2 saa 3 umugaso nigo rorete
Tote omugaso kali ko baragusi tumetusonya kwenda ukambani orabera matukabera tatu se Mombasa omugaso actually kali ko bara iga sorgo ngorwa gusina bo bwikaino uri ukambani tumete no murakero cyakire bose kolengana nabamanyi ebe bintu bitonchoka ine bose eberire bose wonchireri kwebiro etebanga nigo bono lisase lire obosigoro yani asomo no kenya muri the sun is overhead maete ense ya itoteri gonchuka ne lisase liko kora ya lisase litene ine nense gonchuka na yes Frida ense lisase lina bulire bunalire nense gonchuka ense ke kolionchuka na iko bana tuwa gakite gonchuka rende buna inchende kusige ganto ke no mache ngumbu yes Frida maete bono ekerense gonchukana na ege gonchuka ngima na ende egonchuka asebirundo otabe ko kumanyanga ngonchukere na ende toga nyorore ngage gonchukana no chuka ense akiyari ko yari kanandore mne gonchukana Frida to kunyara koranga mne gonchukana ekerense genda to gonchukana na niko konyoranga lisase na lyo toro chinga ntubwate ugonchokana na okonyoranga lituko lisase lyo litenene buna litenene one nsege gonchokana na wono ngwikirere ase twaba buna otomuligete lisase ekyagero maite amangana na makongu Frida to koya no ganiko ya understand ndate koyo te ya senchirora abago kumanya ekere nsege ndate gonchokana na yokonyoranga lisase bono likonya kumulika chinse mogete bono ingakinere gocho ikabantu ba America na barwaza kubaraki kumulika ne lisa ne lisase ngakiya bono chinse chigane cyo kumulika Gusii totebe nga anabali tomenyete ange nobo gatagati bwense ikweta alo wana nabwo atira trist nabwo atira metekera singere na tumetega yes asiko mancho muri Ndizi TV tose minga kanywe amache asobonge kalia matunda ndobaza kunchisoda chyoka yes Frida da kumi by the way ngaki Abigael Nyanchama kunywa macha mangiga kumbe na amanyire bone sabon ndingo chikomoita aramutego chaka na mubwatesia yes kanywa macha Frida maite boigo lerni tukulio bochenu Tuesday ni tukulio bochenu ahita kubata gosemia ba ligeri ba Ndizi TV mbaro maite babwate naro ngewe chinsa chia saa 7 tarabeka kende munu omanya kwa ngotere soda. That's very dangerous, Frida. Yes. Actually, when I take a quabo, Kiromate Yasomoro will win Sakia, it community Jumanne, Eto Kumanigo, Yobochen, Tokumaninga, Ndagira Kirio, when at a combo berogo, a machi Virasibirengo, when at a conicari to go, Matavantomba Ro is a boy by the winner nearly Tunda Banacoli. Yes. And Dagira might no bokuma. Ego Igasomoro will no Marago and by the way, Mataquans of Nessercalia and commentary bango Galia Somogatina Mabere, one expecting a legal amabere no mugati richikokina wano ngwira natole asokolie miogo by the way abantu tukabalie miogo amarabuani inere ndagiro tocha chakatwali breakfast actually utakaromoro birwensa kijob abo goletia marabuani kemambe na matoke kegima iko chindagira nchiroro rogwena toli ase morobeliga wensakia emne bitogwena takogosengeli tukulia wachena yes engakibune boigo Frida ntara kodengane yo engane yo konyo soda yoka nigo yabere korokananga yabere koletara abantu abange oborore bogorukunga ulcers amaute yenda asingincho nigo obwate ebinto gete bikorukunga chi acid chikwenda chia samba enda asigo nebwenrete umuntu otaranywe soda chinza chia mugaso kwara tangani kende nda kwara abeko bokima bose obeke chapati bose olibeke chingende ani oragere ndagere entingu bono esoda ebe niyo goichorere talinga onywe soda no mugati baite bintu mbiro ranyolenga ebebiri okoletera amakongu ao naboigo Frida tiga abantu banale koli chindagera echigwade bate bachige koro tebanga aekera lituko nigo koli chips Frida yes
Kwara liki. Chi Sindi kiora. Frida kalio mochere kalio bokima ne chingende uri ne chinyeni Oli chinsa. ni matenko batore ne chinga kichinde tole no bwango tatekora kuri endagera eri bwango kagera chiyo bisinchiro kora teru endagera okobeke oda endagera yabakoleto tebanga kira litukone ne teba yani ne nyamokoli yoka bose chips yoka tema kuburukani na ndagere nde kwa la balance na liora ne kinga no ena maruira ya achira kurukunga lifestyle this is stego konyora kabisa no nyoko bomonene ko mubiri umete akolia mafuta manga so mubiri ngochire nende yale tobo kongo konyora ngo mubiri obo bere wako bomonene obesity yale to muchando ego kwara balance chindage kwara chingine chiga chekenyeji akwali chinsaga linagu omotere endere mabede kwa kuliendere endere mama tukarachire arachire watangendere maningi ya by the commentera manyinga somobire yes korulinga batabange kero bakoenda nyagitari bakonyaranga abagotebi go bali endere ma by the way ekiageranga yaba konya komenta manyinga somobire igo ichinga tiye chindagere ngagitenga ndo story nutritionist turamoleta se studio arato advice nga ndagira kichirito bwenderete kolya abuna mine Frida asengencho nigo bone abantu babiri batwara marwira mange ase ogotamanya boigo na mange agendra timense cyo Kenya akurinde oroboti rukuichani nigo litukoligoro torochinga umubasokano omube obete chinsemo chirichia taita beta voi astorochinga nigo egali ya Kenyatta University yabetege gutumana negali eyemo yobo sombi bose ekubode mesige yemenene ingana abete ukiranga aboro kiwe kominemo gusira magimabo ingana wichani Frida nkora bego tabegoro ngane actually korugoro tobere to gukwanera igoro yechintera bakuba maiso ase para inyora ngabuna aboro kigwa abariko enda asingincho ya academic trip babere bagusiria obugima bwabo aboro kigwa ekominoyo mo mbali bake nyora ngaboro kigwa bali mbagwata abayiboli babo babatometa se university ya Kenyatta babe bako bategemea matukabo sio akurire nga chindoto chiabo chiabere chikolimigwa all of a sudden ego chintere bagakimwate makoba maiso keromole aso Burundia ase chipara kulinde ni gotokuru ngora ite abene ocha ase amate abasani nabigo abairi ababete bagusiria abamwabo Frida naende ngane ni yukuchani kigima nangane bwendera cha kumulekirwa ase ovoime ase ngencho engane yego cha inse yamatuko atano nabere inse wiki yemo astokoranga aboro kigwa bagusiria amagimabo ase ngencho nige kara kuligeli umwana ukiri university obire utambuka egetambukero gie skuru yoboroso ukiri skuru ya secondary nabo igo oikire ase skuru ya university igo berera utambuke bitambukero ebinge kegima nainde ekero kwane kingo umwana buno nako yanga no ene kenyoronkero umwana yo mubyeka usinkagite umwana yo mubyeko kiri university asiko ningana yogo ichani kigima nainde tusabanga tikabono no ene serikali ebe kemero beli elinde kwane kinga no nyane chipara abantu nkubwati bali amachiko bunebwendereche baba kwane kinga chigali mbya chire yes nabo iga serikali bikuligelinga abantere bakurundie ega chigali echi mbuya bale asego nigento tubone tukubwatirana asobomo ndekwane kinga no nime basukane yengoberege okay wa ase chipara nande bane kinga chintere baba iga bakurundi chigali echi mbali gutumike binyogo byo gotinde actually mate binyogo byo gotinde nabi actually bya changire me basukano ye pale minge akoene kiwa iga sabantere babali kindly saibone gali chikulia bire ligwe tigwanga wabone bwe binyogo byotinde na chinyumba cye chikone binyogo byotinde chiko chaka ko iguru wa chinsa cye cyamara boba igonga no nyabali bagotumika ebinyogo ebyo batumika baada ya kazi yes one bonate abantu obabe maiso boigo eline tone kinga amange abeire tukutanga amangana angabuna Frida naenda yande na ali abete tikigoro actually it kori goro kerto ko ngendra go kwanera sense moyo bocheno antumetinga abanyagitari mbara somogiro it kori goro mbabete bakumira na no mu waziri bo bocheno Susan na kuminja elinde baba gutwara okweigwana kolende gati yamagani aliyo baganitie ambachiti gwanchirana
ukorera nga ababwatani kurwa sensemeri yekyumbekeri gya KMPDO babete bakoeneke nga omugiro ngogenderera ule ngo omugiro no genderete ekegera nga amagani yali abo taraba bakagwanchiranwa igomba bete bakoragiria abanyagitari chonsi babe bakogendera no mugiro apo ikokorende ngana yarenge niyo gosemeria nelinga twaro chinga omuwaziri bobo chenu Suzana Kumincha na ile tege tambukiro kuumirana n'abanyagitari inengane korokinga gochibusika ntubwato gosemelinga ama tukabwanguiga okuigwanana ngoche maite tinga FRIDAH karama ngana aliakoba okungusana nkora abakole wikungusana kora abe okubororo eserikali teri gwanchirana asenchera enyororo wikabarasigikan FRIDAH nali mate muise gutwara umugiro litukelimo manyago ikerege mutaite akonyoranga abakoli emirimo bandi bachire asumugiro asego wikabarasigikan yake nali bali bandi bataite gocha asumugiro baranga gende ingeli kyororo yes igonto bwato gosemelinga mpachi gwikaransa baigwanane tonyolenga ensemo eliyobo chenu yaberege ukini wa asekerenge kemo uchia ase ekerengo kende asengencho nigo abaroire babero chandeka FRIDAH ngotebe asengencho nigo abaroire abange ose abakenya abange konyoranga bakocha banyoro obokolera bwabo kurwa ase chinyagitari chiria chie serikali ngekero chisiekire bali gochikunyara ligoli lichinyagitari chichinde yes ande ngane ndi nabere nkorora jobo nga abantu banalire gukwana mangana yobulimo ameto konyara umuntu agotebi ngangwa korete gintu giti utakoreti ego bono nga getambukiro ngiraro kibwenete kumukigwa ekero umuntu akubikirire ngana ekero kuriyeria umuwaziri bo basombi Kipchumba Murkomen boli tukoli goroni gabete gakoenekia nga omo senator we county ya Nandi Simon Cherargei abiga kwimukirigwa egetambukiro gwatkana n'ingwana ya yenga nigo Kipchumba abete gakoegwa 15 billion korwase abanyakonda bali bege China winyu Baba contractor bali bege China bakorose chiparaga iga sense ya Kenya kurinde kumubuli ngane yo gutaka koimanya so iminga na roche chibesi chichikwaena nyarakana ngatabu ya evidence lakini nakwanitenga omuwaziri Kipchumba Murkomen na ile chibesi cyo ego bono nigo omuwaziri oyo aberega koimukie getambukiro nabo igo kuri yaba wakili baye asebara chikobe bakomosoera Simon Cherargei kubwatikana na mangana yobolimo yes boy gonto abitokoranga no nekero Murkomen ale kubuligwa amabolio nekero omo senator yo Cherargei abeteka gwesoki na ukwana mangana mangi nikabeteka gwa kwisikike yege karekyo ase ingane korokinga matukabonge to abitokoranga Cherargei nikabega gutindia nero sereti osoro obega kwibwa tukiraundi bwato kireke gima FRIDAH ase kolende igendo sabankelinga tiga twene kinga obwene wabere bakumanyekana igolingane naende tiga abantu batarakwana kindi gyonse barahe bakurigeria nga egente kingo kwana nege kiene mate gendo kirabe koroki neba nkwara kindi FRIDAH ase richiko neba kwara musacha gete na musubati gete neba kwara murai gete na musubati gete onye tubwati ushahidi bono kiri ndo teba no bulimo wikotware obushahidi yendo gekoroki asiko twayere ote gochugotega nga ho narocho noyo narocho gako nkwabwate no nebicha bako guchibesije no twara by the way ebicha tatebenga kwaroro musacha gete no musubati ba ikaraste bakunyikawa obake bicha ngabone ine evidence yobwate ngwamanyangi bali gukwana bali musacha bakumbere na musubati bagambe yes igwa mangana tugochitwa kwana twaraharigereria nga ingane yeto gukwana ne chikotolente raso bugima bwaito ebine wende tetone kinga twabe tukubwate tukutwara egento gekoro kinga ntoli no
obwene igoro yengane yasebo igo FRIDAH na manga gendrache anemono asorogongo rwa Gusii igoro bonega ebirundo nigo biro igoro yokomochora omokonyi mugabana bwe county ya Kisii asata koranga nige gatia bamenyi korwa ase bunge nyalibali chache gotoka imeye county ya Kisii bono wa muganiri omugabana bwe county ya Kisii Simba arati komochora Chris Bichage koba omokonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii erinde eribaga ria Dr. Robert Monda. Dr. Chris Bichage nigo akabeire omujumbe omukoro onyalibali chache nigo babete bakumotogia abichache buna omura Bichage buna omurai obeire gaokora amagendro enseme yunaendo bwato mokia atebanga nigo alenelibaga lia bene lyokone kinga obega konya na gusira omugabano county ya Kisii wikirania amagendro ime ye county ya Kisii tentora rango naraliaya abamenyi be bunge ya nyalibali chache babete baukwana igoro yogochorwa kwaye Chris Bichage koba omokonyi umugabana we county ya Kisii. Comrades pa, buksa pa, buksa pa. Aborokiwa be University ya Kisii amune University ya Maseno kuri bunge ya Bubasi. Tukalika abantu 70 mbara rufisi. Pasa linje ko tigire. Ndio. Bono ngakitarazo amerele ba mindo ngakimoroje. Kipasa linje. Nigo bono beso kirie. Somo gaba noito simbarati. Toko gosaba. Na ntongo ko betebe tokwa twanyenyeke amuno ndo abanyalibara. Otorigereri omwano ito Bichage. Obere muna naumi olemereri sama tuka MAANGI elinde nere akubugati siali se county ya ito ya Kisii intumuna ntu abanyalibari etoko gosaba nande twa begira marunse togo gotebia no tole maiga yao muno gotoa ekeroge goso mwana ito Chris Bichage igere muna betari parliament 3 months akairana rasa magendera tigere denjera mubeke elinda atokorere kerogone geito ntumura monda gwetao ande goto kwanyete kerogeri bage yumunda be ari puresio ayato kobori bwana Simba arati ingere koranje into kora otoiro mwa ko Kirisi ora bori ya matuko ekeroge ke kwal gwacha o Chris Bichage esege chodere ora kubwate siegasi ya jalibali chache itua tuago sababuro bo jalibali ore gereri to basa koira kero gwa ados go sebasaba ekero ekira ituto ketageta ba jalibali ya daitwe kira dororo ekero to gerigereri mono to go sabaga bana Simba aligio monto oranyare gochikogaya n'abagusii nande orio gochikonyara gototetea na koleta imeji ya Gusii nyare koimoka era nase yarengi Onegati yabamenye korwa sensemeri ya nyalibali chache babere babwesokia nabo igokubuli mugabana bi county ya Kisii abega kubachorera Bichage kobo mokonyoye kuna kurutora jenga abarayiya bange korwa sebungeri ya nyalibali chache mbamere tamate ekerge kegeke bokonyi bugabana yegati abo turochinga nonya Richard Tongi James Kenani negati abarayi babere korokananga nigo abere bagwakerwa ekokonga nigo barachikoba abakonyi umugabana we county ya Kisii abantu kora sensemeri ya nyalibali kero muntu nagwatomora iyoye yarenge bya bayiguhane batebe ngano togoso kibono urachikoba kabo konyi county ya Kisii nchendo chenga nako ngukuigwana na ne nomugabana we county ya Kisii orabe gago ikaransanze matinga tali bamochore bono nitu mugabana achore omuntu aroche baranga baraba okora emeremo amonere nakone kinga babiro wikirania manifesto yae yokuligyo omuntu uragusire FRIDAH na matukale roiga thenga
ekero umuntu agochikuriga mwanchoye talinga tali matuka ali akale abayibuli baya ukurigeria bose baenda bagamba enke nenke lero nigo tubwato bosibore umuntu akoraki akoenda ubwerigeria oranga oyo nenda turanyara koremere munere komenya nere buya asigo nemwe umugavana we county ya Kisii ayeguri bagalia bene yes no ento amwira marieta tigarigeringa noro ryoyo turatukubwatira na rine wikirania manifesto ya nebuya ni metenge ibintu mbiro rarabe gakurigereria kuri ndi nonyaba abamenyi be county ya Kisii bagendeta kurua marieta atigana irara consider marieta ari araitira asigatie ibintu biriaganitie kurua sabarai arigeringa babere bakobikirani rinda bekagochoro mukonyo yes na mange boigo agendrete na aliabete kurua se bunge abo basi bunge abo basi nabo tubanyari abeteka gukorekana kora senseme yo alright kurua se bunge yabo basi niga barokigwa abale kurua bakura university mono ase bunge yo bandete kwemurunganeria okonyorua ugwechibasari asaba komochia umujumbe bwensemo borogongo oruo Innocent Obiri ase abeire gakorwa chiba atara ikirania okugania kwabo naboigo okototoma chibasari ekyo engana yabere gekuhirira abange babo gutaisaransira amatemo tengo turarango naraliaya babwate oroboti ni rugoro abetero kwale nigwa no musaketi wa mangana mayia ase amarieta dipon asanya Comrades power, books are power, books are power. Aborokiwa we University ya Kisii amune University ya Maseno kurebunge ya bubasi. Tukarika abantu 70 bararufisa. Pasa linje ko tigire. Ndio. Bono ngakitarazo amerele ba mindo ngakimoroje. Kipasa linje. Nigo bono besokire asumuganda na kwimurungania asobokoreri bwokonyoro weji basari gotia ase jiskuru. Bambio biri twachandikire ne basari. Togo sabonyari ko twaji basari asobwa. Mona bange baito torechi 40 bona toro kora matemu and at most chiba sechiro abu maybe chita takonya so to toda ito teji basa comrades power comrades power abaiga bara na bana bakurwa account ekipunge yabo basi tiba atira lero ntwa kwa tumukutano chipasa ritwa icholeti nji anyakorekana abande baitongwa satora matemu wikie gocha. In fact, na skuru tutete ko sieke njerate otobwato togo saumos ke Innocent Obiri mumanyi ora anje tobwato kere chipasari tokora matemu gusangana aborokiwa bwe nigo batebanga gati yabarayi baborokiwa kurwa chinsemekyo nigo babeire bagotume kwa sentere taliendonge elyo kwegerera abisi yo mubunge Ntore aweyanga mo bunge na kendre to kulika chekis. We have no issue with that. The issue we have nelinga omo bunge osona ni lebono student leadership yeto ko divide abara ibande batigire kurwanira abanafunzi bebire kasiba choretu boni gie bali side omo bunge kera abanafunzi bako boli chini chi pasa rindi chiko soka those student leaders na baga soki kokanya abanafunzi ngakira chipasa nti chikore chiche. So mentana yweni go basanga gati ya makongo barachiko babawetera chinga kibarabe mbali goisaransa amatemo manena samatuka makale busyo anene bali bari omwako kane gochi gokora bono I'm aware that many universities have wanafunzi bago chakama temwabo early April probably from date 3 8 gabu titogwa nchanga to guchipasa date 3 because it takes a week chima ko reflect terbe ga wanafunzi na boyo guchipasa richi kera mo define ya guchipasa richi soke mapema muya abande baki twatigaire buke mutuza matem dara kana school fees ona to ligere ko chiko difa neyo ko chiko taleta mu chano mo ni sana kwa togo sawo mo tuboito chibasa. Some of us to go differ courses because in if it kana una togo to go for exams the coming week. Yinko ripoti ligi doseni kia una mbeya mokia Ndizi TV kurwa se University ya Kisii yutuke meye county ya Kisii letariane ndipon asanya amna boraki wakora ase bunge yabo basi chinga kibakwe murunganiria
okonyora gokwena no agwechi basari ase bunge yasebanikirenga nigo abarachiko bagoikaransira amatemwa nande gotaye gwachi basari cyo na bokora irere barabwo ugotiga kugenda eskuru kyageranga nigo batachigwanchiro goikaransira amatemwa batarakora school fees yabo ngakyora beko kwanirengane iyo joba nseme yo ningana yewe cyane kigima naende ekero twarenge ase skuru alia nigo konyoranga aboro kigwa mbale barenge konyora ogosiro konene kurwa ase ebesiria ye basari ranyorenga egati yabali bakonyoranga kibesa nchiro cyara goswa mbale bakonyoranga kiribu isano na ibere kiribu komi kubwatinga constituency kyokurwa karukwa nyorenga umwana abirga konyora eloni elia ya helba bose amakabesa alia ye kibese cyo yokonyoranga nkomo mbara konyoranga kibese cyo nse bawo kibeka as school fees egongo tegemea abale no ni basari eri ebege kubasire ni bana kinga babero tabokia school fees ase uningane bwendrete kwa irirwa ase obwango twana kinga aboro kwa bali babero konyora kibasari ase ngencho ngana te yo gwichaninga osome kuru ase school yoboroso secondary iki university amanya konyoranga kwa bere gutwikaransira matemu oyo mweli usaya 4 year obeto graduate ase ngencho otaranyora kibesa kiri kibasari sigo ningana ebwendrete kurigerwa ase oboime elinde aborki wa baba bakonyora ogosiro FRIDAH kinga kitokoligeria engana ya borki wa atmetinga job ai kurwa se skuru eri wasomete skuru eri ya secondary ndiko se kwanya koira nororo ira nyoko bokoro okoboko nincingira nengira nyororo tige binto bira babya FRIDAH tige binto bira kubata yes okay aborki kurwa ase skuru eri yaba muraya sameta abo basomete mbabete bakwira na ase skuru area elinde gosegeta aborki bali barororo basogokora omokia mbabete bakwarigania omoroberio bene singa kibabete bakurwa chingwana chiabona kyo bokoreri bwabo bwarenge nakibabere bagweto mawekera bono iga ase babere bakwenyorera amabaga yemeremo ase emeremo igono gwekera na babete bagwekera nabo litukole igoro na gosegeta aborki bwa sensemeri nabo igo gosegeta aboroki na baroba bakomento mukia bane kinga abarkyo bali bakuru se skuru area babere bagokonyeka amatuko abosyo yato sensemo yakabere studio elinde twemanye ali abeteka bakolekana asensemeyo borokigwa abakoro basomete ase skuru ya secondary yabamura ya Sameta iyo gotoka se sub county ya Samete county ya Kisii nigo baumerana imeye skuru iyo asokwa borokigwa babono moyo bwogosoma. Must come out from this school. It doesn't mark the end. The last year group is here today celebrating the achievement. Your time is coming. Their time came. Our time came. It is remaining that you are the one remaining in school uniform. You have got enough time to prepare very well and come back to this school. Say thank you. As the principal said, it's only one who came back. Let us always be that one always becoming. Gaboro kigwabo abakoro barechira cyabo iryo gakonya aboro kigwa kubekumukia iryo gwekonya sobogima bwankyo boigona koenano ebyegwa ase abana bali bagokora buya. Asking my colleagues, those ones who did not make it here today, those ones abroad, let's put our pledges so that those students can be able to complete their school and be able to take care of their families and also be able to have the life that all of you are enjoying outside there. Work hard and you'll be rewarded. We are determined to make sure that once you perform, we will reward you. I wish to request the principal to consider the old boys to be part of the BOM. If you have not learned something, I have learned two things. Some of them left this school 45 years ago. You subtract 1979, carry this 2024, you can see the difference. Considered to be challenging by most students. So how well can we study them? One, set the objectives, note the content. Then break the content into small bits. If you have been taught a given subject on a particular day, please go through the notes that particular day. No more kyo manene bweskuru yo Daniel Mirambi
nigaenekia ase bari bagosponsa abana kwena n'obugima obuya bwabosio asaro yomo bw'abana bari basomerete sponsorship. Whoever takes you to a hotel has already taken your need that day. But whoever sponsors your education has given you a future. And by the way, I am a product of sponsorship. I would have been a Form 1 dropout. But somebody somewhere decided to sponsor me, decided to assist me. Gomerambi akira borokiwa w'abakolombiya mono asogocha boigona goteya borokiwa bari ororo kubwatia ebitambukiro ebyo. So if you assist these boys, we'll be so happy, we'll be so glad. Na nyinyi mkimaliza pia tafadhali murudishe mkono. Of the unfathomable love of Sameta High School. We are aware, we are very busy, but because of the love of Sameta, you have come here. We want to thank you for your physical presence. Ingaripoti rigitaseni kia Ndizi TV korwase sub-county ya Samete, county ya Kisii, editoria Nenjuli, KERUBO. Ndizi TV orunorobo turobetoro kwaleni gwa na Juli KERUBO anemono igoro yaboro kugwa abakoro beskuru ya Sameta asinkumanyigwa boigo aba CEO Dr. Kimori no asomete yes inenchira mo yokona na wego kwirania akoboko ase aboro kugwa ababete bagosoma FRIDAH inengana engia kigima. Igo bari mwaso yase chiskuru shiri mwasamete che secondary nerbiya mwatara nsemeri moirani okoboko. Yes moirani okoboko na kwene kinga mwabeire mogusira anabo kuba omukia mate igendo nkige kokia aboro kigwo nabo yokuba omoyo ekorokoranga abantu bagocha aboro kigwo bali abakuru bagocha asiskuru eli babwate kigali chiabo chinkendo FRIDAH abandi bacha n'abarugi babo bacha n'abana babo yani mwaranga maite obugima obo kerote nga nabo muntu agoikirania egente kaso obugima nebwenderete omuntu okerra na maisa ya FRIDAH talinya gotebinga nabo kurundie ndege nabo kurugore gari otanyakora muntu kurundie ndege obetega gusoma ase skuru ya FRIDAH. Yes. Gokwara rundi na yakagari gakenduga at least gogo chiko bakwane ko betro chinimbate gari nali at least bakuigora barobo batu aro boteboli bogo wokogendie gari iyo. Yes FRIDAH ndo chenga na bange banda to ime ijomoroberio bwensakia sendo chenga Dolphin Murata. Good morning Job and FRIDAH, it's another beautiful morning we have met again. Glory to God. May I say happy fabulous day to my family, parents, friends and all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind. I'm watching you live from diaspora. Congratulations for the good job you are doing. Kijana mtulivu hata good morning Koronya Chieko niko ndani hadi mwisho. Nicholas Ogega tinkomo cha Korua Nyangoso Nyansongo stage na wikondo chenga Edwin Matagaro Brown Onchari. Good morning nikiwa estate za Nyariacho, the capital city of Nyamira County, tuned live in. Kerondo chenga Kemi Sophie Motangi akatanga good morning Koronya Ngongo Junction niko ndani mpaka tamati. Kerondo cha tebanga Job na FRIDAH bwakire asante asoko banyera abarundi akoba maiso erigokeye yeme basokano yepara na wetanga no botumekiwe binyobwa byogotinda tanganele weekly fumose oratinse mochirityanya koe mariba Nancy Kerusinya sabatabanga watching live from California. Kerondo chenga Enoch Mochera katanga good morning watching live from Isebania border bwakire bya nyasayo nganchire narali litkolinde akoganiria staff togokora egas nabo customers Kenya na customs Tanzania. Asubuhi njema pamoja na wanafunzi wote wa Border Hill Academy, asubuhi njema. Pia siwezi wasahau Mamumi Ntopat Sheba kwambuka Orevyombe Mwanyabando atware Emambia Engia Hilda Ondienki Koronyangoso agatebanga watching you live. Wigondo che Kennedy Gisemba shabiki wetu nambari 1 Korua asa chinsemo chiria chama chingumbo tenga. Good morning team ENSAKIA, happy day Abigael, Job and FRIDAH. Kerondo chenga Tom Mosomi agatebanga
korwa boma bachonya igwa Nyamira bwakire bya Grace Ongwenya gatabanga watching live korwa Kijauri Nyansiongo karando chinga Fred Onduko agatabanga korwa Vitale bukire bumurinda Suneka pamoja. Rose Mwebi from Mabundu well tuned in Ensuri ya Maita na Sunday Lady Avana Sweet Boy omwana omokorovi na Sweet Boy korwa Melins Aslams Club South Mugrango mwanya komo mbanya komocha gotegerera amangana amajia pi igozo baraganira bene ase umurubiri w'ensaki moncho muri Ndizi TV andonsi ase ototengerete tumanyinga aiganga yoli na bwigotoro yomo turababire ase umurubiri yo w'ensaki FRIDAH bunambo tambe litukulia Jumanne nelituko lyobochenu yes ase lituko lya lero turachigosanga nere Father Nyanga. Father Nyanga nigo tumaite anmono ase amangana yokurwania ebinywegwa osobo tumeki obebewa marua atanje nabo igo ebinywegwa byogotsindia omo litukulia lero nkitora chikosanga nere igoro yae tora chigosanga elibage kanisa yaberege koira ase ogosemia abantu obobe bubotumiki bw'ebinywegwa byogotindia matutabeto karama tukamange nga kanisa na chichiraba chigotumeka asogorwege kuregitindi ocyase bali bagenda tagotumeka ebinywegwa ebyo igo ntochikoraranga ekanisa ngakiyayirire egetambukiro gukirana ase binyoro gosemia abantu ngosemi bara abantu bobebo botumeki b'ebinywegwa byogotindia ayonsi no chikwenyora asumurubili obwensakia bono mambia kertura bitogosanga no mogenito ase studio sentunde ya gatatu moncho muri Ndizi TV kira chikuraga ensa emo nenusu agoikera chinsa goikera chinsa isato chabono mambi nigo turachigosanga nere Father Nyanga asigato basagosuka kanyakuya nikegima moncho muri Ndizi TV asingenjo karabwa goikera na ime studio ndobeto gosanga nere ase oboime kulende no nigo moncho muri Ndizi TV abuna botambe kera chikoraga ensa emo yabono mambi boikonto chikosoa ase entunda yende ensemo ya magazeti astrological sanga ase oboime asigo tobasagosuka buna botambe nigo nabengo kubaletera egazeti ya The Standard asensemo yane nigo ndabengo kwire maseyo mowika ase gazeti ya Daily Nation chinga kitora tokoligereria narayi umuriki we gazeti yo abere gakumurikira ngwera natore asegeka getari egetambe Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Tukianza hapa au tupeleke pale ambayo mnawei alafu tukiendelea. Na tutaanza na pale ikawa ikikuja tunaanza na weighing scale. Mweke hiyo ka. Hapa ndio weighing scale. Hapa ndio weighing scale ile tunatumia. Mara nyingi unakuta kwa society zingine, kwa mila zingine unakuta kama wako na weigh bridge. Na sisi hatujaweka weigh bridge. Na hii bado inasabu kama weigh bridge. Tunapima kama hapa, kama itoka kwa society inapimwa hapa. Na tunaangalia ni kilo ngapi mkulima ameleta hiyo kawa yake. Na kila grade tunapima kulingana na vile iko. Tuko na grade P1, tuko na P2, tuko na P3, P-light na mbuni. So hizo kawa zinapima tofauti kulingana na vile zimekuja. So hapa ndio weighing scale tunatumia. Kama hii tunaona ni estate fulani inaitwa ni estate, Omosike estate. Tukipima hiyo gunia 3 yake inaleta ile total kg ya hiyo kawa. Ndio tutwala centro ngomurikira ndobi tembuting rep and kuma mukono nengera the next week turige no shopping ngiga twende koraba iburi bane
Metu unantanya kwenda talibuja kusaye na kiuruji. Manyabera. Wa. Meta sumano gari. Omwana one bono njumu no mongina na aligetiga nkaligi bakankaranga ya na arose bono nje. Nya antigetera kinara akiri kiri bote. Nyaba hotel na chikama chire nyumba. Nyumbane. Uire bakaba mura. Ngiyada kunyomera hambi. Nyabeta. Omwanchumuliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti 52 inyesato isano nemo ibere isato isano nesato isano neibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Abana batoto abana ba George n'abana batoto nakikiagere nyaboka amenyire gando tibono ngoja gutoichoreria ara abana aga nike kesho niandike kesho hii wataipenda. Kuna wakishingo mechumuko nyakolikanga ichiko baira shuali azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Styles. Mimi ni msanii. Abana saino changa cha ukobodani. Mukaya mitomo chandete. Mabeketa majoko. Ayega ngori go gonya gotera abana bachochi abana batota abana abo banyene no bwatmyo na abana. Guchakira umukinyiga okane ime ya Ndizi TV na kigo sobogima bwobwanjanisi ko yorogongo rwa Afrika bure. How much longer are we going to hide in this apartment, Claudio? Petroid Hat. Do you have a boyfriend? I think that you do. Kira alitukulie hiki Jumatatu gwika Alhamisi chinsenye cha butuko wika chinsenye nenusu. Why the hell did you tell Isabel what happened? Petroid Hat. I didn't choose to love you. I didn't choose to feel the way I feel about you. Wanjani mpo maiso komyoyo etamanyaini. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naire
bono onye kende gyakorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete otumanye ase obwango mono abwonda isi reke nambeye ase esimi yao enoti 52 inya 3 52 3 52 eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeka roboti ubwo ase mbeo emesa ya mang'ana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyolire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mobero igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabiru muchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora mirimo kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsesano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ibyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo gutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batarira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kurutinsa mu cya Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi migwetrust namba cyabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sige kigetambe asirigurirense agerera esukuru yo kwegelia Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukora yubya asibirengo ao yo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo
gobanjire n'ikiumbe kiria gikurira ry'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mugiye mesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo rw'Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigokire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Elia Ndizi TV ngo kwali ni bene asentunda yende ime yomoroberio obwensakia asentunda ya kabere unabotambe nigotokomolekera ayaire obolito ase ensemo ya magazeti yelituko liarero ase nkobagi nkomolekera egazeti ya The Standard unabotambe engana toroche ase gazeti ya The Standard page entangani nigoro yobwagachi bwechinyomba ase ligoli rike asiritiko lialero omurai bwense Dr. William Ruto arachi kobeka SAE ase richiko lyogwanchira ogosangirirwa kwebango elinde gosira obwagachi bwechinyomba ase ligolirike ase alenekerenga yosangereria chibilioni emerongo kianda kira omwaka elinde konekinga obeire gawe kirania ekerenga kia kyobwagachi bwechinyomba ase ligolirike ase Toroche ase page yo gazeti ya The Standard page ntangani oyino murai bwense Dr. William Ruto gakobeka ligena lyoboroso ase ensemo eyemo ase bale kwagacha obwo anyomba ase ligolirike nabo kobeka ligena lyoboroso ase bwe toroche korunse engana emolekeire nigoro yenchera okungsana kogendrate egati muwaziri wobochenu Susan Nakumincha na boigo nabanyagitali engana yabekwirera nga nigo bono iga abaroire bagendrate gochandeka ekero baro bagendrate kongusana na aseboigo ensemo yabarai kurwa ase obomo bwa Azimio anemono ekiama kia ODM bagendrate gosabali bagalia bene elinde uchikoira libaga riaye oyo uchia kwamerelia ekerogo kia orogongo rua Afrika ombraiwe kiama ose obomo bwa Azimio Raila Odinga na boigo ni godrochenga rojo hate banga bono ikirire ase na inchembu enrete kwegwa libagali abene akiagera ningisanirete gochikwamerelia ekiroge ekyo na boigo ni gazeti ya The Standard okwanera igoro yege tambokerio gienka bose eamate yoyo kabeire omurai omukoro
bwense Uhuru Kenyatta bono bairege tambukero eline kone kinga ngochiko egubale osekonyora omogondobo wechi bilioni 3 naboigo ni gazeti yuo egenderete gukwanira igoro yubo wibwe timu ya Manchester United ase weekendi ya eta Mancho murire nigo tokogenda ase gazeti ya Daily Nation ase page ntangane keranda benkurire nara yo muri kibe gazeti yo murikirete kerangurire page yo entangani nigo engana irogo litogabu ne yanga Kisii County kigendete gutumeka kibesa bobe ase magega yobo kikakuru kora somora ibwense igoro yobo tumeki bwekibesa keramo kibe gazeti yo amurikirete county ya Bomet ekera yabereke gutumeka kibesa kinyinge kimilioni emye ya mom emeronge bere naisana naiseto nukta isana nemo naibere ubatkana n'ikibesa kiri bago sangerelia asense meri yebango weye county ya Gusii Kericho Kitui Mandera Marsabit Nandi Nyamira Tana River Turkana Wajir Baringo na Waboigo West Pokot ngati yechikaunti chiricyabere chikumurikirwa gutumika kibesa kinyinge ase asabara ikura senseme yo bagutara guce kinsemo nabago gutumika kibesa cyo kero korenganya no evangeli bagusangirelia nigo yanikiringanigo bagutumika kibesa kinyinge gonto chikwegora page ya 5 narimo nabago page ya 5 na kabere tobeto kumurikira engane yo asobume boiga se page ye ntangani nigo emurikirete kibono content creators asensemeri ye mitandao nkibona barabe bakwa kanwa kibesa guchaka omutenyi o 5 narimo ayamagaga yo murayibwense kobeka eseyo gwanchirana ase ensemeri ya meta platforms asensemeri ya Facebook na boigo Instagram barabe bagutumika mitandao eyo mbabe bagwakana boiga se page y'entangane nige muri keretena kibona abanyagitari barachikoba bakogendera no mugirobo no nyamagiga yo gutwara gikaro no muwaziri ebobo cyenu Susan na kuminja asibatabete bagwanchirana gusata atabete kagwanchirana amaganya lyabo asikolinde abarira se kinyagitari kiri cye serikali baragendera gucandika ntuchikoba tokuligerelia engane iyo asobo imiketra bitokuigora page yo mwaili gazeti ya Daily Nation bega se page yentangani nigo emuriketenga kibona chiskuru cye secondary kira chikoba chikwegwa kibesa guchaka wiki gocha ayankorengana no mulike butambe ase wizara yechisemi bele kipsang uyobeteka koenekelia ababunge abuli tukole gore page ya 3 ni mulikerete engane yo ase obwemi tokenda ase page ya kabere anigo emolikerete ninkige koirera aborokigwa asensemeri yechi university koibera amatemo abo asibabere bakonekenga anigo ogotatuara chimbo chingia naboigo ogotaikirania obulindi obuya sensemo ya matemo naboigo konyora pressure asensemeri nga oikababe bagweta ani muri kibigazeti na muri kirtenga kibona sensemo botukibabere boko kolekana ngakiaba orkyo babere bagusangi birengere byabo ninkibara irere baraboko ibera amatemo ayo gotakwemenya mange egazeti ne ya Daily Nation page ne ya kabere oiga se page yo ya gatatoni ko emurikirete nakibona content creators imense ya Kenya nakibara chikoba bakonyorera kibesa magega iyo kubika ibintu by'abasensemeri ya meta platforms anena asensemo ya Facebook na boigo Instagram guchaka umutenyi ogatano narimo ayamagiga iyo murayibwense na boigo omurai ase kampuni yo ya Global Affairs Nick Clegg babete bakubita ese iyo wanchira na seri tukori goro babete bakumera na myomochi o Nairobi aboigo wanchira na murayibwense nigaye kirenga yine nchere ya moyo kwanekenga abasai kora sense ya Kenya konyolya barengere yabo ya credit ko ase boigo aberega kubolia ensemeri ya meta kwanekenga
kwa kana bali content creators gwetera enchira ya M-Pesa igo one wensi orabe ka gwikirania amaganio aliaganire anabe gakonyora gwakana baiga se page ya gatatu ni gemurikirite angaki umurike butamba se wizara y'ikisemi Belio Kipsanga abetega kwenekeria ababunga buri tkuligoro nga chiskuru che secondary che serikali gochakira weekend gochaka bari konyora chibesa nabetega kwerera subwagari nga ningi keirire okonyora gwechibese chasane getinga omubaro mungi bwa borkigwa ase chiskuru che secondary noro oirire chibese cyo konyora kubwatuka ase babire bakobo bakwake hesabu ngaki barachikoba bagwikirania amaganio yaborokigwa abo igomba gendeta kwerobelia nabo yakwenekia ngam mpachikoba bakubwatuka chibese cyo linde kwenekia obokoreri ase chiskuru bwabere bwikirana ase page ya kanem hanigo emurikirete ngakibono omuraibwense abere gakurwa igikuru nga anigo abarayikuru ase County bakari gutumika chibesa bobe nene kubwatkana na kerabago sangi yose kolengane na chiri abago sangi yakari kwa na boli tukoligora ime County ya Narok nigo aboliti ababunge kumobwatisia elinde kwane kyanga chibesa chichi gusangirirwa ase County ngo ikirania chire obokoleri ekero kuligirira nigo babiri bakwanike nga serikali ya Kenya kwanza nigo erengete gunchiriria uchumi igo gutumika chibesa bobe mbago chikobeka emerobiri na uchumi nigo erabe kigosarika boga se page yo ya kane anige mulikirite na kyo waziri w'uburindi bw'imekizere kindiki wana aruro gochika gochya asaba nyanyimbo nabaigo abo bisa baribagwate chinyomba chobonia w'ibinyogo by'ubutindya ababe bagwetigia emirimo bose kwanike bunango si kabale obonchiriria bwaboniga nikiringa abangati yabali osaba nyanyimba abo osaba obisabali bakiare ngati yabali bagendereire obonchiriria botali oboikirano asaba nikiringa sasa negatinga anigo bagutumika chinga kichinyinge koligereria mangana y'obonchiriria baba bakwiba emirimo eri babeire bakulike gono gochika kwabere ko kuliga ababe bagosiko obonchiriria bose wetigia emirimo epeji ya gatano nigo emurikirete ngakibono abawaziri babeire bakuruirwa ogukura kwanene kurwagali ase oyoro murayibu abange Kimani Ichungwa keronga abawaziri ega usakera inegetinga egati abawaziri mbaliko baba wikirana wosiwe bunge elinde kwerenelia amabolio aliarengete chiwizara cyabo agati yole berega kumurikirwa no muwaziri Moses Kuria ekeroli tukolia Jumatano abonete wikirana wosiwe bunge akabatayikirana ego ningana yaberege ko yiko bwata maiso asensemo yumuraiwa abange Kimani Ichungwa asenikire nga chimbo bune echo ntigo tukoba chiko yagwalibaga ase abawaziri abo asenikire nga nibo bakubonete kubwati ali chiko keronga amaboli na rororo babonete kwirenelia egekera batali goikirania abosi bwebunge niga kwanekya nga emirimo yabo terabake gokorekana wikirana se page ya gatano na limo nigo emukirite nga Kisii County 13 cyabere chikumurigirwa ase obotumiki bwechibesa chinyinge anene ase gukora kitaro ekeronga bakorengania n'ekibese kiri bagusangirirya ase ensemo y'Kisii County ekerbo mulikete nga aba MCA 12 nabo igo ababunge babere anigo yaene kiringa nigo bagutumika gwetania gwetania chi milioni 22 ekero korengani nga ogusangiriria kwabo ekero nga babere bagotalira kurwanseme ya mugucha sensemende bagutumika chibese chichi nyinge ekero kuriria nga ase county ya Kitui nigo bamulikirite nga ki county yo yatumigete aba MC 14 batumigete chi milioni 22 ase
omwaka w'ekiri bubere 2023 anene kitariki 30 omutinyi 10 abaigwa kitariki 3 omutinyi 10 na kabiri omutinyi 11 igo ekaunti ya Kitui esakoligereria epeji yo ne mulikerete nga kyaba MC abo bagendete gutumika kibesa kinyingi ekero koligereria asensemo e county ya Bomet nigo emulikerete kibono batumigete milioni 3.5 ekero babetera gukora etara yabo gucha asenseri ya Canada ase omotenyi okianda kitariki 11 mutinyi okianda goika kitariki 15 na ibere cy'omutinyi y'umwaka w'ekiri bubere 2023 goika se county ya Kericho anigo bamulikerete ngaki abo bisaba 5 na 3 na barabo babete bagutumika milioni 9.5 nemo ekero bakorete etara yabo goika ensemeri ya Dubai yo ikosayi ni gakorekanite kitariki 10 goika kitariki 15 na mochi mutinyi 12 mwaka w'ekiri bubere 2023 oiga se county ya Busia nigo bamulikerete ngaki county yo babete bagutumika milioni 3.2 ase abo bisabe county yo babete bakogenda goika sensemeri ya Dubai ase owekirana egikaro ky'ogonchireria kwelire ase omutinyi 11 kitariki 30 goika kitariki 12 cy'omutinyi 12 omwaka w'ekiri bubere 2023 oiga sensemeri ya Elgeyo Marakwet nigo bamulikerete nakiba obutumiki bw'ekibesa milioni 15.5 na ibere cyabete kigotumikwa ase mutinyi okianda gochaka kitariki 24 goika kitariki 30 mwaka w'ekiri bubere 2023 boiga se county ya Garissa nigo bamulikerete nakibutumiki bw'ekibesa milioni 2.5 na ibere cyabete kigotumikwa goikera ase conference ya social sciences conference ase ensemeri ya UK omanchi muri gotaka kumanya chi county kirichabere chikumulikerwa igoro yo gotumiki obobe bw'ekibesa na boko ligeria egazeti yo ya Daily Nation page ya 5 na 2 na boigo 5 na 1 tokaenda goika ase page ya 10 nigo emulikerete naki omorali yakora sensema yegatasenikia NTV beteka gosiria obugima bwaye bitkolia Jumapili magiga yo gutokana gasirete obugima bwaye ase enka yaye anigo erete ngakyabeire ase obukoreri bwaye ningo bali babiri bakobwaterana nere aboikera ogosira kwaye ase page 12 anigo emulikerete ngaki omonchiriro yomo korwa ase awoyo beteka koronia amaliyogo ngakibono abeteka gusiria obugima bwaye magiga yokubekwa abyara oyokorwa nganere Yusuf Ahmed gosasa bangi bamumaite asili tanga kandi rene ni gabeteka gusiria obugima bwaye asegeta seni kyabanyanyimbo asekolende omubiro yo beteka gotoka asensemeri ya Kilifi amatuko ane magega yokobekwa byarego gotaka kumanya ayo asoboime nyorere gazeti yabo ya Daily Nation obego kumulikira amagana yo tugusikabusyo gwika ase gazeti ya The Standard nigo egokwanira epeji ya kabere igoro yigetambokero kiaba iri ba oyo kabeire omurai bwense Uhuru Kenyatta bakora wa nabamwabo ase amalieta kungu Kenyatta obabere bakogenda ase kigambiro linde kwene kinga nkuira nerigubale omugondobo ole obwekerengo gechibilioni 3 omugondo yo nigo babete bakoyabeka buna ensemo eyemo yogo chigosaba amakabesa ase ebengi ya KCBE bonoiga nigo bonoiga babere bakomeka egetambokero 15 aso kwenekinga konyora bali omugondo yo bagenda tekoligia ase amokia omonene ase boigo turochinga asibichechio kungu kengata no arabwo
na abune bichagetu asibonega bachire bose bekigambero buna enchera ayama ko kinga umugondo yo nkuira ni gwore asebari doske bose ikase page ya kane nige ukwanira igoro yomogiro bw'abanyagitari oyo ogendrate imensi ya Kenya ase ensemo yewizara yobochenu batarikira okuyigwana na nekiombe liye kwegerera abakoli emeremo ase sector yobochenu gya KMPDU ase ensemo yeserekata yanga niko turabe tuko beka abakoli emeremo balise abanyagitari bali baendate gosoma ase chiskuru turabe tukubabeka turabe kuba umurobeli oyo ase chitariki 10 na chitariki etariki ya mutienyi okane ase kolende abalia abekiombe gyake MPD wetengatika bayewe emeremeyo bono iga yani mbachi kokanya asige kere ege tambe ase kolende bono gatoa tukora ningana okoleka litskuligoro ase bono iga ensemo yekeganja gya serikali yaberege koralianga mbachikobeka bilioni 5 nugutakianda una enchera ayemo yogosira abakoli emeremo ase getago kelia kyobo chentoske bose wika ase page ya 5 ne ukwanera igoro yechinyegi cyari bono cyabeki gusaba balobwate chikadi cha NHIF sibalobete kendo yogwe tangana marwaire bose gyokorwali gwa gya NHIF bono igani go bakonda sinyegitari kiri cy'abantu nyene baba batebunga goika mwaka ne kibesa kiriya tokoroka nka cash bono igamba litumika kadi echo sengencho nigo wikira bono iga ensemo elia yekyombege korwa egekendo korwa ase amaroreke NHIF letaraba kana chibilioni ibere na kianda chibilioni emerongo ebere na kianda asinyigitali chigendra tegotwara abokongu obonene sabo toske bosyo wika twende bosyo wika ase epeji ye isano nemo nyote banga igoro yobwagachi bwechinyomba seligo lirike na boro chinga asebiche inomorai bwense Dr. William Ruto ekerachi tugotalera umurobelio bobwagachi asinyomba chinke aligo lirike ase enfemo elia ya Bomet ase gazeti kwanira enki ekogeranga eserikali etataiti gotenenia umurobelio yo yani ebwate omokia no morobio yo atanga egatia mangana ire serikali gotwara omokia ase obwagachi bw'ekinyomba ase ligolirike na sengenjo ekibesa baraje gusangere ekire bilioni emerongo bilioni emerongo kianda ase omwaka oyo bwe budget boigo ni ukwanira igoro yaba Kenya bara igoro yokuborwa gwechinyomba imensi ya Kenya asodanga wikira bonega nigo abakenya bakuborushya basese chimia ibere chiribu chimia ibere asengencho nigo chinyomba chire echo kuborwa asebono iga wikira bono iga ne bono begete chitageti igure chibesa barabe evago sangereria guchakira umwako wika agochibo sitoskebso wika sepeji ya 5 na kabene go kwanira igoro yoyo kabere omugavana bwe county ya Mombasa oyubo igo betega gwakirwa ekoko nomurai wa Azimio Raila Odinga Ali Hassan Joho asebono iga nigo agotebanga obeire gawisanira kwegwa ekiroge kega kwana ensemo ya Mombasa niga betebanga nigo bono iga aisanire kwegwa oborai bwa ODM asabetenga nigi bangite kingima kwene kinga ngwetale asebo tokoranga asepeje yo ni ukwanira igoroga tambokero kyomorai bwense kurwa eirangamba chikubwaterana ne kyombe keya yabuse umtandao o Facebook asokwene kinga babeire ebako enana nabegosira bali bakora chigosori chikwege nabego batukuruka somuno yokenya content creator soskebosyo goika ase page ya 10 epeje kominike kwanira igoro ye wizara yobo yechisemi segoikera bono iga endrete
yabetege kunacha bose gokeya budget y'ekibirioni emerongo ebere ase ensemo ekibesiri bakona na guchasi skuru ekiko babete boke ekibese ekyo nonyanga nigo aborokiwa konye babere bakomente kana ase chiskuru umuntu we gazeti ngakwanira umuliki gazeti ngakwanira igoro yechibese bechikorwegwa ase amatuko amaega nigo ase miaka 5 nemo chibirioni emerongo 5 na inye chabere chikorwego chiase chiskuru kiro mwaka ase kolinde bono iga nigo chabere chigo keiwa engana aborokiwa barochinga era chikoba chinga kichinkongu ase agokora abokalirwa abo fenda bosyo ukase page 12 onengani ukwanira igoro yumurai buo bumo bwa Azimio Raila Odinga onengani chinga ki abono nigo egati yabarai ababere bakanga bono twabeto gusira asama tuko amange bono nilibogali olyabene lyokonekanga naye kwabere gotosira ase page eyo 12 chinga nigo abarai abange bandata kwasoke na ukwaniranga nigo bono bwendata gusirwa asengencho yoko baba gotenena no moraibo bomo bwa Azimio ra moja Raila Odinga mwacho muri Ndizi TV aroboti orukurwa ase gazeti ya The Standard notojwekera omwelio obokumolekera ayire obolito ase ensemo ya magazeti ase emambi ya rero kolende ebuna tukatotebya nabo mwanchu muri Ndizi bekwegolera egazeti yao elibwanchete elindobe wesomera nokwemanyia naraliaya abera gwatika naraliaya agenrete ime yense yitu ya Kenya ase kolende turachi goswa ase entunda yende tocho ase entunda yende nigo turachi gusanga nomogeni oito no kugena nabe gikirana ase so kolende mwanchu muri Ndizi TV na chiko batiga ase amagoko aye FRIDAH KERUBO abe egakogenda gusanga nomogeni oito oyura gikirana ase studio ase emambi ya bono mwancho muri ya toska tonyegera kwira nande nomogeni bwiri tukolerero elinde tobetogusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asoro segerwa boro yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubwatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itari gwakona maruire ayirera natarira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo eliko enyorera mu ryogo yo gusarira bimeri endagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu Kisii asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonye bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonya ase nchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka ase umurimo bw'esabu na geometrical sets churula